Уӕ хорз уат, Ирыстоны сӕрӕг одам, мӕнӕн ногоз ӕрболавӕди мӕм ногоз хорздзинӕдтӕ схӕсса иуылдӕр, хайбар орфӕуат. Мӕнӕ мӕ фылдӕр росыдис мӕ бакастӕн Хаджимурод Гоцоловы раныхасмӕ мӕ мӕ уӕнгты мигъ сбадти. Сӕмӕ дуне адӕм бакастысты хаусе раныхасмӕ. Мӕм фарн базурӕд, фӕлӕ мын жоппӕн народ кӕнай, уымӕн мӕ кӕд ирон лӕг дӕн, кӕд ирон туг мӕ хуылфы зилы, кӕд ирон ӕгъдӕуттыл архайын, мӕ ирон мыггаг хӕссыны, уӕд хъуамӕ мӕ хъуыды зӕгъон, ме уӕрӕхмӕ рахӕссон хорз адӕм. Хаусе раныхасы Уастырджи куы кӕны, мӕ куыд зонӕм, ноджыдӕр ӕй хофтӕ зӕгъын, ирон адӕммӕ Хуыцауы фӕстӕ Уастырджиӕстӕ дӕр бӕрӕгбон нӕй, ме олосын мӕгуыр лӕг дӕр, хъӕзныг лӕг дӕр, ме нолчи дӕр кувы ӕмӕ йӕ кӕстӕрты фӕзӕхсы. Рогон фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ хофтӕ у, мӕ иу сывӕллон охырмӕ куы ссыдис, уӕд-иу ӕй Уастырджийӕ бафӕдзӕхстой, фсодмӕ-иу ӕй куы кодтой, Уастырджи-иу ӕй бафӕдзӕхстой, тохы быдырмӕ-иу куы ссыдысты, уӕд-иу ӕй Уастырджийӕ бафӕдзӕхстой. Мӕнӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уӕд Цхинвалӕй лӕппутӕ куы ссыдысты, уӕд горӕт кӕрон ӕртӕ кӕрдзыны схастой ӕмӕ сӕ хауыстон Уастырджийӕ бафӕдзӕхстой, зӕгъгӕ, хъайтарӕй ӕмӕ уӕлахизӕй, удӕгасӕй ӕрыздӕхут фӕстӕмӕ. Мӕ ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Уастырджийӕн нӕ религийы, нӕ дины тынг стыр бынат ис. Енер ахӕм ирон хӕдзары нӕ зонын Шаготы дӕр ма Хуссары дӕр, ӕмӕ сӕ дуары сӕрмӕ Уастырджи нывмӕ ахӕм хъӕу нӕй, ахӕм бынат нӕй, ма джы Уастырджийӕн цырт ма уа, ахӕм адӕм нӕй, ма Уастырджийӕн чырыстон диныл хӕст чи у, ма Уастырджийӕн ма кувой ирон адӕм. Мӕ зӕгъы хафта, зӕгъгӕ, цыдӕр виртуалон бӕрӕгбонӕн, дам, кувынч, ӕмӕ, дам, дуне баназынч, ӕмӕ, дам, бирӕ бахӕрынч, бахатыр кӕнут уыцы ныхасы тыххӕй. Ӕз афтӕ нӕ хъуыды кӕнын. Ирон адӕм фыццаг дӕргъы нозын кӕй фӕнда, уый нави бын дӕр баназджени, ме ссорджени, фӕлӕ ӕз ме мбӕлтты хсӕн дӕр нӕ зонын мӕ кӕмсӕрын, мӕ сыхӕгтӕй дӕр, мӕ ме мбӕстӕгтӕй дӕр, Шаготы дӕр, Хуссары дӕр, ӕмӕ нуӕзты тыххӕй йӕ сор дӕтта, кӕд чи ахӕмтӕ дӕр исы, уӕддӕр сты иугӕйттӕ, мӕ удын та сты рынчын адӕм. Мӕнӕ сисӕм ирон адӕм сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ цъус сты, фӕлӕ нӕм алы фадыджы дӕр ис тынг бирӕ сгуыхт адӕм. Уӕдӕ спорты, уӕдӕ наукӕйы, уӕдӕ аивады ардыгӕй сӕ райсынмӕ нымад нӕ фӕвзыстам, шосы сгуыхт адӕм нӕм и. Мӕ хӕвдын нуӕзт кодтой, мӕ нуӕзт чи кӕны, хӕвдын кӕстӕртӕ сты, мӕ хӕвдын сауатӕ сты, мӕ ви тыххӕй сты, мӕ нӕхъӕн дунейӕн ирондзинад, мӕ ирон адӕмы хӕй тыххӕй базонгӕ кодтой. Мӕнхъӕлмӕ кастӕн, зӕгъын, исчи официалон адӕймаг, официалон ӕгъдауӕй кӕм ӕмбӕлы, жуапп ратджыни ацы ныхӕстӕн. Хосы пресс-конференци дӕтта партия Единая Россия штабы. Мӕджы дуне журналист уыди, дуне адӕмджы уыди. Ӕмӕ мын тынг хъыг у, афтӕ сӕм нӕ исчи бафарста. Сӕмӕ афтӕ зӕгъут, ирон адӕм нӕстуарзаг нӕ уыдысты, ирон адӕм уыдысты хӕсаг адӕм, ирон адӕм уыдысты куыстуарзаг, мӕ сым буне Ирыстоны аразӕг. Иннӕрдыгӕй бӕргӕ хосы ныхӕстӕ разурынмӕ куы нӕ хъуыдаид, фӕлӕ хистӕры ныхас кӕстӕртӕн у ӕвдисӕн, пример, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хосы ныхӕстӕм кӕстӕртӕ хъусынц, мӕ сохъуыды кӕнджысты. Мӕ то кӕд Хуыцау ныххатыр кӕнӕд Уастырджи виртуалон хуыны, уӕд йӕхи дины, йӕхи сыгъдӕг уӕларвон тыхтӕн кӕмӕн кувы, уыдонӕн йӕхуыдтӕг сӕ къухтӕ райсы, ӕви сын хофтӕм йӕ кувы. Мӕнӕ хъӕуынч адӕмы хсӕн, ирон адӕмы хсӕн, мӕ иннӕ нациты хсӕн хосы тых бесар ныхас. Адӕймаг цыфӕнды наци куы пысылмон диныл хӕст уа, чырыстон диныл хӕст уа, йӕ бындур у иу. Ӕвзӕрдзинад ма сараз, фыдракӕнд ма ракӕн, хорздзинад тауӕг у, зӕгъгӕ, уырыссаг загъдау, не навреди, мӕ хӕусы ӕгъдау, хӕусы бындур, нӕ кӕстӕртӕн хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕм мах хъуамӕ хӕццӕ кӕнӕм, мӕ хӕви та у хистӕрти розгӕ. Еныр мӕ зӕгъын фӕндовта, Ирыстоны стырдӕр мыггӕгтӕ кӕдон сты, хӕвдыны хсӕн ис Джиоты мыггаг дӕр. Мӕ Джиоты лӕппу дӕн. Мӕ мӕнӕн бор нӕй, мӕ мӕхицӕй хистӕр адӕймагӕн зӕндтом уынын. Фӕлӕ хорз уаид мӕнӕй нӕ, фӕлӕ Ирыстоны адӕмӕй. Одимог, удыгос одимог рӕдийгӕ дӕр фӕкӕны. Мӕ йӕ ныхӕстӕн куы афтӕ куы зӕгъид, зӕгъгӕ, уый зӕгъын мӕ нӕ фӕндыди, мӕнӕ кӕстӕртӕ кӕй нуазынц, уый зӕгъын мӕ фӕндыди, фӕлӕ Уастырджийы тыххӕй рӕдыд ӕруагътон, ӕмӕ алчидӕр бамбардзӕни, кӕннод кӕстӕртӕ хъусынц хистӕртӕм, ӕмӕ чырыстон дины кӕстӕртӕ пысылмон дины кӕстӕртӕ райсом тымбыл фынгыл куы фембӕлой, уӕд сын хъуамӕ темӕ ма уа бысӕу-ныхасӕн, фӕлӕ алкӕй ӕгъдау дӕр уӕлахизад хъуамӕ сӕ фынгыл ма сӕ ныхасы се гъдау ахӕм ныхас уа. Йе ныр ноджыдӕр хатыр курын, Осе роныхосимӕ кӕй росыдтӕн, фӕлӕ куыд ирон адӕймаг, уый мын бар нӕ радта, ме гъдаумӕ мӕ намыс мын бар нӕ радтой, цӕмӕй Хосе лӕджы ныхӕсты фӕстӕ ахизон. Ӕмӕ ноджыдӕр курӕг дӕн, стыр ныхас Цӕгаты дӕр мӕ Хуссары дӕр кӕм ӕмбӕлы сӕрмагондӕй, официалон адӕймӕгтӕ куы зӕгъиккой ныхас, мах нӕ Уастырджийӕн кад кӕнӕм, кувгӕ йын кӕнӕм, ӕмӕ хъуамӕ ма уа не хсӕн уыцы ныхӕстӕ. Ноджыдӕр ӕхсӕв бынаты хсӕв у. Зӕронд ӕхсӕв ӕрбалӕуджени, ма уӕ бынӕтты хорздзинӕдтӕ куывдтӕ чындзӕхсӕвтӕ скӕнат, Хуыцауӕн хайбӕрц фӕро кӕнӕд. Мӕм зӕронд ныгуылдзты хайбӕрц хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд, ӕмӕ не скост иууылдӕр у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ, мӕ хӕумчи хӕудын удыгосӕй ссӕуой, родын ходтӕ зӕгъӕн, мӕ сӕрибор сорды, зӕххы бордогӕй фӕзӕхстӕй сорды хорз рӕстӕг, хорз дугы сӕргйӕ амондджын сорд кӕнӕм кӕстӕрӕй хистӕрмӕ, хӕвсомӕн нӕ алкӕй дӕр уӕд.